omurko gukirizeyo kusisikarwa ebintu byago n'umuruka gwa Kameme. Bona turi kugwana n'ebikoko tukarara hakiri tukitwa njara tukavuga cyo kuraki icyo gukora muzibeze cyo mucyo kwita zibeze tari mu byango ziri kweriye akwazije zina mani mingi kuza kugira ngo tuzitere twatujya abantu bingi nizo zarabire munata wasikubogyampa oyemerereho nijeruge kuri mpaka rendange kwiti abebembezi abarumu chairman w'intibi kubanza hamwe n'akashatu bamwe abahinji abaferirwe ebintu byabo omurumba urwenjejo ndi umuseru ya Kameme kandi ya chapaso ni RC1 umwanya ugo kandi bisisikire ni byinji munonga abantu ni binji nyina abantu amaka 584 harimo abantu 22,290 ka TV West twagize kucera abicitongore kiri kujinanzwa nyamisho kikechi bit byabe byabusha abana abona bo kwirukangirira government ikabahereze mere neco kurya kandi nekindi ikabatera uburyo bw'abana babo nebindi bokubasa kwega abo kuba esente zona zibarakozesa ukuzoma rwariro nizibwo mu Misiri Gashaka Weza Wilfred Hawa TV West.